Adem amat ini ya, hari ya. Enak banget ini buat mancing. Mudah-mudahan hari ini gua ada rezekinya mancing nih, dapat babon. Gua mau nyari mancing yang gratisan aja, ogah yang bayar duitnya kagak. Nyari yang gratisan aja, nyari cacing dulu dah buat umpannya. Kali aja gua dapet ikan betok, ikan gabus di air yang babon. Kali aja ada anak lele. Mancing dulu kita, pemirsa. Ya, kali aja dapet ikan betok, ikan mujair. Kita mancing di air. Ah, ini dia lokasinya nih. Kali aja ada cacing di mari. Ah, kita cari dulu cacing sambil nyanyi. 7 sumur kau datangi, keramat pun kau datangi. Untuk apa kau sempatkan langkah kalau untuk jeritan cinta? Ya ilah. Gua nyari cacing bernyanyi begini dah. Kalau Bang Joy emang kalau bikin konten. Ya, ilah, tuh aki-aki Lu di ngapain mari, sih buang Joy? sampah? Lagi ngapain lu? Ilah. Lu lagi ngapain? Gua Masih, tanya Mbak. tadi. Ah, ilah. Lah, saya lagi nyari cacing, Mbak. Lagi nyari cacing. Buat apaan itu cacing, Tong? Ya, buat mancing. Ilok buat makan. Iya, Tong, itu siapa sih ya? Perempuan depan rumah. Mantap banget, Ya, Tong. ilah, Gue lagi ayo, mau motong, genit lagi banget jalan. dah, aki-aki. Itu namanya Maimunah, Mbak, yang rumahnya di depan rumah kita, tetangga baru. Maimunah namanya. Ya, Coba ilah. Tong lu jodohin Ya, ke ilah, Engkong. aki-aki, kata-kata, ah. Malu, Mbak, malu sama umur. Apa udah ubanan tuh jalan juga susah, ah. Genit banget. Pulang lu pulang, lu Ya, salamin iyalah, dari ntar saya gua nyanyi lagi nih gitu. tuh di sumur nih. Ah. Bener-bener dah. Iya, ah, nanti saya bilangin. Lu suruh pulang ah. Ya ampun. Kenapa sih Tong? Ah, engkong mau nyisir dulu di mari ah, biar kinclong nih rambut. Lu ya, salamin Ya, ya, sama ya. Maimunah. Nanti saya pulang. Saya bilangin ke Maimunah. Ya, ada aja orang mau mancing pakai suruh bikin kerjaan kita. Suruh bilangin ke Maimunah. Kaki medek. Ya, pulang. Ya, kita pulang udah ah. Genit banget, tua juga. Ya, Pulang, pulang. Tong, pulang ah. Ah, gila, ilah, hati-hati. Gua jadi tambah lagi cacing dah. Ah. Udah banyak kali ya dapet babon ah. Kaki bener-bener lah, kelaguan banget dah ah. Orang lagi usaha nyari ikan buat lauk. Dia pakai minta salamin sama Maimunah tetangga depan rumah. Bener-bener dah lagu-lagunya. Hati-hati udah bawa tanah, malah udah uganan, jalannya susah, kayak gendit banget sama perempuan. Gua mah heran banget. Udah ah, udah cukup kali ini ah, lumayan tuh cacing. Gede ah. Wah, ada si Joy ini. Ngapain ini sih? Udah kagetin ah. Weh, Ilah, ilah. lu ngapain ngojek-ngojek sampah? Ngojek-ngojek sampah, gue lagi nyari cacing, bengok. Buat apaan? Yah, ilah. Oh, Nyari cacing pakai tanya buat apaan? Lah buat mancing. Mancing di mana emang? Emang pada kering juga lu. Lah ilah gampang, mancinginnya rame-rame. Lah ntar Iya, juga penuh ya. Gue juga mau nyari cacing ini. Lu mancing di mana lu? Gue mancing di bayaran gue mah, biasa orang berduit mah. Wah, iya dah beda dah orang berduit Iya. mah. Emang elu empang-emperan mulu. Lah emang apa sih emang? Penting kan gue dapat ikan. Kali ini dapat anak betik. Emang lu nggak ada lauk apa pakai nyari-nyari ikan betik? Uang kalau punya duit mah gue beli tempe, beli tahu. Sekarang mah lagi zaman lagi susah. Nih, sekarang gue nyari eceng gondok, dapat instruksi. Nih, Nah, terus? kita orang suruh makan eceng gondok. Wah, Allah, eceng gondok dimakan. lakuan. Daun singkong orang mah lu rebus pakai sambal Gua mah terasi. heran banget emang. Gua ikan pak sama ular semua makan eceng gondok. Bener-bener dari untuk instruksi dah. Mana ini cacingnya dapet nggak? Lah ini banyak banget, kagak lihat apa? Bagi gua lah, ya lah, gua males banget megang-megang sampah. La ilaha illallah. Kotor tangan gua udah bersih. Lalu beli ngapa cacing kalau males? Di mana gua kagak tahu tempat. Nah, ini rumah Po Indun. Bagi dikit ah. Gua lagi puyeng banget nih, baba gua udah Kenapa baba lu? Udah tua, jalannya susah, ubanan pakai geni banget sama perempuan. Perempuan yang mana? Itu yang depan rumah namanya Maimunah, yang orang pindahan baru itu. Oh, yang anak baru itu, orang Iya, baru. orang baru. Dekat rumah lu ya? Di depan rumah gua, rumah lah gede Iya, banget emang aki-aki. itu Bohai itu gua juga. Bohai, bohai, mun mana aki-aki gua nah, rumah keganjinan banget. Nggak apa-apa kali ya jodoh. Jodoh pala lu peyang. Dia kan duda, dia janda. Malu gua, malu. Iya, dia kan janda. Aki-aki lu duda, udah cocok. Kagak pas pas di mana, Oh, malu. cocoknya gua. malu ya. Ya, iya, ya Allah. Udah ah. Oh, puyeng banget gua ngomong sama lu ah. Jadi ya, ini gua segini doang ini. Iya, segitu aja udah jangan Tambahin banyak-banyak. lagi. La ilaha Kurang illallah. cuy, no. Ini mah cuma sekali mancing doang. Ah, lu malu, medit-medit koret lu, di Males kuburan gua sempit kotor-kotoran. lu. Ah, Ya. Ya, gua jalan ya. Lu jalan kemana? Gua mau kesana lagi, jalan gua tinggal. Kehabisan empan gua tadi. Jalan kita memang berbeda, friend. Lu ke kiri, gua ke sono. Ngalor ya. Iya. Gang hidung ya. Dah, friend. Ya, udah, Fred. Oke, Oke, siap. Selamat mancing. Biar dapet ya. Iya, dah. Yuk. Pulang dulu gua dah ah, mandi, gerah banget udah ah. Ah.